He. Haram, Allah şima razî bo. Quwet bo şima rê. He. Na wayan bol weş çîna. Ya bu germ o. Wa, çend serrî yo tîya nê, tîya wina xele çîna? Çend serrî yo? Ez hînî wina resman ra çîneno. Çîna. Ha. Peki verî heyat zor bi nika? Verî daha zor. He. Verî daha zor. Ama emberyanîna verîne daha weş bî, neke? He. Cîranîna verîne. Tabii. He. Însan eskey zey verî weş nîyo. Weş nîyo. Ha, weş nîyo. Verî daha rind bi. Verî daha weş. Peki, verî erdê şima bolî bî nika? Verî daha tonî, nika daha bolî. Daha bolî. Çira bî bolî? Însan bi bol, bi bol. Însan bol tîya ra koç kar şî, şima erînay ci ra? Ha, ma erînay ya. Şima erînay? Erînay îcara. Îcara? Ha. Şima çend serrî yo erînayê? En son şima erîna? 10 serr beno. Ha? Zilfûn û ma dest îcara malî. He. İrfan, bira, sene 2 dakika 2000. Ben, he. 2000'den beri. Haber, he. Verî çend serrî şima erîna? Yavaş yavaş. Verî 2004. 14 serrî. Verî tu erîna. Tu çend erîna? Mesela ejo erdo pîl. Ya o zaman ma 10 milyar ya girot, ha. 10 milyar ya girot. Çend citêrî yo? Ya o vajime şeş citêrî yo. Şeş citêrî yo. Peki xalêm, çend serrî yo tê tene çînê wina? Bi 45 serrî beno ha. Tê çînê. Ha. Peki verî ciwînî jî bî? Ciwînî bî tabii, verî ciwînî bî. Verî cayana çarne. Verî ciwînî bî. Ye, tîya na dew de ma 75 ya verî ciwînî bî. He. Tu rê vaj. He. Bari 75 ya tepey patosî vejîya. Kara patos vatê ci rê. He. Kara patos sadece kerdê sap. O sap û simerê bî kerdê simer, tene oya pê mîyon de bî. Bir de ondan sonra savurma makinesi vejîya. Şima milevya vaydayê? Ma da savurma makinesi ro. Savurma vejîya, ha. Savurma makinesi o pê mîyon ra betê. Simerê zî kerdê kenar, tene ardê. Ama zehmet ba îna. Tabii zehmet. He. Peki, verî şehre jî, wa şehre birnay verî, şehre? Ha, pey desta birnay, bira. Mi aldı, pey desta birnay. Pey desta birnay. Peki şima tu tenya birnay, cenî cîranî amê pêser? Amê, amê, yardım kerdî. Ha? Cîran çarê pêser bî. Pêro pêser amê. Peki bazı makîna jî vejî? Makîna şehrî? Ha, vejî. Vejî? Hala devam eder. He. Se vatê cenîyo, vatê hela mi rê çî çeke. Çi çî vatê çeke? Mîr, mîr. Mîr. Vatê mi rê kund çeke. Mîr, mîr, biz zana mîr diyoruz. Benim sorularımı, he, benim sorularımı alıyorsun, ya, bana soruyorsun. He, tamam, tamam, xalê. He, tamam. Nika na kamera mi dest de ancena ya, apox ra. He. Xalêm, peki, gayê to bî waqito? Hewna jî estê. Hewna estê? Hewna estê. Ti cit ramen? Ha, bo ke ma dağınık bölge. He. Ma nê ca kaşî gayona ramenime. Hı hı. Ca düz pey motora ramenime. Peki, ti kam dew ra ya? Ez Nurşînî ra. Nurşîna Çinguşî. Bağrî Çinguşî ya, Nurşîn. Hı hı. Peki, dew çend citêrî gay estê, çend cit? Ha. Ha, çend citêrî estê? Gaya, gaya. 9-10 zewncî estê. 9-10 zewncî? Zewncî estê ya. He. Peki xalê mi. Verî her kes zewncî zî gayonê ci bî, nika vajim di keyê bağlamışê pê bîyê. Ya ortaxî kenê. Ha, ortaxî jew gay jî mesela jê werî, jew gay jê werî, pîya ortaxî. Peki hewna ciwîn esto, çin yo? Ciwîn çin yo. Çin yo. Ciwîn. Ama van xa dewa Bosma zî va esto, Pîran de. Nêzano da. Raşt a? Ha, çin yo. Ha. Dew de ma Bosmanî jî çin yo, Pîranî jî çin yo. Peki dewa şima bo şîyê xurbet qe? Tamam mi şî. Şinê ha? Ha, hewna jî ma şime. Hewna şima şinê xurbet, şinê kotî? Her ca şî, ça îş bise şinî uya. Ekserî verî şî Adana pemê ante. Ha? Vajime qazmey daye piro. Ha? Nişka bütün înşaatûn xetenî, kes nişka pemo jî nêşino. Peme jî nêmendo ama. Evet. Adana peme nêmendo. Ha, xalê, dew rehetî ya, lej mej çin yo? Nê, nê, şikir, çin yo. Verî lej bi neke? Dewa ma weş a, çin rate. Verî lej bi? Tabii, verî lej karî, mesela, gencê nişka daha aqillî yê. Peki verî sîlaha dardîyen pê poça gezîye de jumînî ra? Na, heno jî bi, heno jî bi, na. He. Peki berxudar bê, Allah razî bo. Tabii.